Khawutsho nyana wam, mhla walandulela eli kuyongena bani esihlalweni sakho njengangoku ungenaye unyana? Hayi bo mama, ngumbuzo onjani lo? Ngaba sendizofana? Ngumbuzo omhle lo nyana wam, kuba wena ungene esihlalweni sikatata wakho, kuba bekunguwe kuphela unyana wakho, abanye kungamantombazana kuphela, ngoba kuyafuneka kaloku ukuba kube njalo nakuwe. Hayi, kuyavakala mama, kona kulilo neli ulitshoyo. Mna endilitshoyo mhla ndiwushiyayo lo mhlaba koze kulawule utata uThixo apha ekhaya, kowubona yena ukuba ngubani na okulungeleyo ukuhlala esihlalweni. Hayi, kuyavakala mntanam, mna kaloku njengomzali wakho kuyafuneka ndiwubuze ezi zinto, kuba xa ungabuzwa ndim akekho oyokukubuza. Mntanam, ulale kakuhle kodwa kubusuku? Andilalanga kakuhle tu mama. Kwezi ntsuku ndifikelwa ngamaphupha amabi oyikisayo. Hayi wena sisi, ungahoyi loo nto. Nawe uyasho uba ngamaphupho. Iphupho ngelinye amaxesha liye lingathethi into ezokwenzeka. Ndiyakuva mama, wena ulale kakuhle kodwa? Ewe mntanam, ndilale kakuhle ngaphandle nje kwatata wakho bekhohlela into engenasiphelo. Ugqibele sencedwa yintoni ke ngoku mama? Uye wasela amanzi namakhambi wakhe mntanam, emva koko uye warayithi. Iyo, okay. Makoti mntanam, ndiyayiqonda onto ukuba wayalwa usemncinane, kodwa ke kukhona endifuna ukukugcwalisa. Ndifuna ukukunika isaluleko esithi noba uvelelwe yintoni ungaboze ulibale umzi wakho. Umzi uyalwelwa mntanam, awuvele uphole nje. Ndiye kuva mama qha ndiyiqondisise kakuhle ukuba ngaba kutheni na uzocinga ukundinika isaluleko ngoku. Andiwulindelanga umbuzo, qha wena yibambe kulaa ndawo endiqale kuyo ndaphela kuyo. Kulungile mama. Kazi uba uzawuyenza nale nto lo mntwana. Hayi bo makhulu, soguge kangako na? Wathetha wedwa? Bendithetha nonina, uyamazi ke nawe uba unjani, uvele waphuma ndisathetha. Okay ke makhulu, kuphekwe ntoni apha ekhaya? Hayi ke mntam, awunakuyibuza kum eyo nto. Ndim umntu ofanele uba ubuza kuwe. Uyazi umama undixelela enye into ngoku naye. Uthini kanti? Uthi kumele sibe nomntwana oyinkwenkwe ozothatha isihlalo xa ndisiwa mna. Kona unyanisile wona, kodwa ngaba oyintombazana angena esihlalweni yena? Nam ndisazibuza loo nto umoja. Iyo, iyaxaka ke shem. Kodwa ke into endiyaziyo mna, awuvele uyifumane kwangoko into oyifunayo, qale ithathe ixesha layo. Zinjalo ezakwaThixo izinto. Hayi bo, utheni nasavuka lakukhohlokhohlo lapha? Bathi bayeza. Hello. Ewe sister. Unjani ke ngotata? Yo, kanjani ngosister? Yo.
Hayi bo, kuthene kanti kuthiwa nefonini? Makhulu, uthi utata usithile. Mntanam, lufikile usuku lokokuba makukhethwe inkosi. Ndandiyithethile ke kunyana wam le nto yokuba kufuneka nibe nomntwana olikwekwe. Kanti mama akangeni oyintombazane esihlalweni kuba besovele sithathwe nguzethu esi sihlalo. Uyangena mntanam, khabe kufuneka abe neminyaka eyi-30 nangaphezulu ukuze athathe isihlalo. Kanti yena oyinkwenkwe ungena noba ungakanani. Yho, ingxaki ke le. Ubekwa yintoni ke ngoku wena apha? Uyamazi kanti nawe mama? Ndimazi kakuhle, ngunkosikazi wendoda yakho omdala. Ke ngoku yintoni esayibuyelayo njengobumyeni wakho eswelekile nje? Yimani bantu ningagqibi ngambo engathi andikho ndikhona. Apha ndizise ngakho unyana wenkosi omdala ekufanele uba athathe isihlalo. Yho, ndizabe ndingabinayo ingomlizwe. Vele ayikho into endingayithetha. Masibe sihlaba umkhosi sixelele abantu inkosana ifikile. Utsho eyiphi inkosana? La mehlo akho makhulu mahani, ombona umntu omde kangaka. Utsho lo isizanani nezi? Ntoni ke ngokweyo? Thula ke wena, ndithethi nawe. Andiqonda uba indlela ukuthetha lenkosi yakho ke Xa usijongelweni ungaphatha abantu nje. Ndinjani kanti? Ulilaxa nje elizimatheleyo awusoze uphathe abantu. Sobe sibone. Jonga apha yokhehla. Ungakulinga uzama ukundibuyisa kule nto. Ndim umuntu ozoba yinkosi. Eyona nto imbi ke yile yoba andikhumbula utata ethetha ngawe. Wena uyazinyanisela nje kule nto. Ndingekhehle xa sendiyinkosi ndizakwenza sure uba wena nonyoko niyahamba phantsi. ubonakala upholile. Ngaba ulibele uba ngomhla wesi-30 kubekwa inkosi entsha esihlalweni. Icacile awukwazi ke unale indaba zakho ke uhlukane nami. Mna andisoze ndiyonwabela into yokuba kuzobekwa umntu enganguba lapha ekhaya. Uyabona ke eyo into ayikufuni nakancinci. Mna into endiyaziyo uSiya lo wam ngowalapha kwamaca kwaye nguye ozoba yinkosi yakho. Mama nawe uzayivumela le nto yenzeke? Akukho kwamntu ongabe engowalapha endlini ongathatha isihlalo. Leyo iyokwenzeka sengifile. Nithetha ngantoni apha? Ayifuni wena ke eyo. Manginyakaze madoda, seluzofika umhlo omkhulu. Fana uthi xa lufika olasuku lungafani namanye amasuku. Yekani nibe nipholile apha. Engathi akuzukwenzeka nto la ekhaya, nyakazani nibonakala. Uyacaphukisa nje wena. Ndinibize lonke kuba ndifuna ukunixelela ukuthi oyena mntu ozothatha isihlalo ngokwalapha ekhaya. Akekho omnye ngaphandle kukazethu ozothatha isihlalo apha ekhaya. Ikhona inkwenkwe engunyana omdala walapha ekhaya, isihlalo sithathe intombazane, asoze. Lo nyana wakho webhongo anguye unyana wenkosi, nawe uyazi kakuhle loo nto. Esaligqiba nomyeni wam ngelithi ngunyana wakhe lo ozohlala esihlalweni. Andiyazi into endibonakeleyo. Unyana wakho lo akasoze wathatha isihlalo. Singaxabana kakubi nezinyanya. Oyena mntu oza kubekwa nguzethu lo, nezinyanya ziyayazi loo nto. Ndiwugqibile ke lo mhlangano. Seningahamba niyolungiselela umhla omkhulu. Bayaxoka, akho kwayena azothatha isihlalo somyeni wam.
umntanami ufile engagulanga, kumele ndilandele amazwi kamama, ndilwelwe umzamo. Ebewenze ntoni umntanami? Uthetha ngantoni na wena? Heyi, ungazenzi isibhanqa wena, uyazi kakuhle le nto ndithetha ngayo. Andizide ndithi ndiyayazi into endingayazi. Yes. Yeah. Hayibo wabonakala wonwabile mama. Isithini phone? Ithi ifone namazulu ndizobeka esihlalweni somyeni wami lomhla ka-20. Nansi ke into ezokwenzeka. Wena uzawuthatha amasaka wakho uphume uphele kwami. Ndiyakucela mama, ndiyakucela ungandenzi kanjalo. Xa ndisuka apha ndizoyaphi? Ndiyakucela mama, ngicela ungigcine noba-ke uyangisebenzisa ungasenani kodwa ungandixini, ndiyakucela. Yazi, hamba ngoku, phum. Kunjani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila nami Constable Mhambile. Sebenze eMountain Police Station. Okay, ke nginganceda ngantoni ke mina? Le mibuzo kufanele ngibuze yona malunga nezinto ezenzeke lapha ebukhosini. Kwezinye ngaziphelileyo. Okay, ke ungabuza. Sifumanise inqwaba yezidumbu eziphuma apha ebukhosini. Kodwa akhange kufike nomntu ezovula ikhesi.
Loo nto ichaza uba asifuni ukuyivula kaloku, so ke asikho isidingo senu. Nawe ke ndizacela undiphumele kwam. Ungekade uligxothe sisi. Mandihambe kodwa makhona into eniyidingayo nisifowunele. Sukumwana.